Horas lihabu sudia kadongan. Las roha baju pak kita muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorakso tatangihon hatan itu hatta perjulu martangyang mahita mangido pangaramotio do panturion di Purbadiai. Ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Mau liati gudang di leoko partikiat di hami saunari, bui hami ali Tuhan mersaur di hatam marhiti-hiti YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Alani luas matong todim ali Tuhan maparrohai kami. Asa dituturi kami tumangi hokatam, dipergugui kami mangulahotsa. Mau liati madiho urasi kami sian akka hagalion hahurangan akka dosa nami. Asa tama kami ali Tuhan dia depan. Marhiti anakmu Yesus Kristus tangihom mahami. Amin. Dia muna ali kadongan ia si pakusor-kusoron ni rohata di bagasa tikion dibuat sia buku wasiat kekal na marodolan persebaon di bagasa kolong. Sian hata ni debatana tersurat di buku Sakarya pitu ayat sada sahatu ayat 14. Jalan nagabe pamusatan misi pahusor-husorota ima sian ayat sia nama dok. Buti hata ni Jahuba Sebau uhum hasito ma paruhumot paruhupok kamu. Jala dengan bahasa doa sini roha ulahok kamu ganup tu donganna. Di Indonesiaon boy tatuhor barang na marmerek na dinggan doho arga nama cemura. Alai molo di pamanat situtu tarida ma pabua akka barang naso denggani do HP ay akka barang na ditiru do naso tutu dengkan. Tutu tuk dibahe na mabahe nido kira na sarupahian tu na bermerek na dinggani. Juk do nang bangsa Israel terjulung tu bagasak kabadiaon na rumar. Panurang Sakaria pasahato suku-suku ni debata tu bangsa ima. Olak ni dia do persitutuan na sida marpuasa. Tutu do marpuaso tu debata na sida. Dang na holap patudu-tuduhon habadiaon jalak na holan si Paula mangyuton panurirang Sakaria narumikot dada nanaing patudu-tuduhon habadiaon alay songod dia bangso ni debata patuduhon holong ni roha natutu dot olong ni roha tu akka dongan jolma di pernguluan ari-ari ido sian nasotaboto buido hita pe terhurung tu bagasan para leon na sotutu. Di bagasan ngulu tahun gariada doho di sadar rumah tangga doho nasaripe nidu do nasomasiat tua be nasada tu na asing. Adong rumah tangga siat duru idau dengga sajo. Hape di bagasan na dang masiat tuan pangisina. Ali akadongan tuk taharik kotonon mangawangulu di rumah tangga do diripe na denggan. Sayang dia malam terida iho ni rumah tangga di bagasak kolok kasatiaon dohot holong ni roha na bui dihilala sudi pangisi ni rumah tanggai martang yang mahita. Mau lihat itu hadi pengotodo kami asa unak holan jagar idaon uli idaon say songon na bermerek na dinggan ape akka tiruan mana akka nasututu di persauran nami di rumah tangga pe ikon naing mali Tuhan akka holong natutu patuduhonon nami pargugoy mahami di bagasat to demi marhiti anakmu Yesus Kristus tangihom mahami. Amin. Songoni majolo pertanyaan ata akadongan di tikyon
alai sotung lupa hamate like, subscribe, dungi sagi ho mamuse tu akadongan na tinadamu nabi mar hiti nga parsidohot tamu mabarita ho barita nauli rapdo ikabi tuliat portibion sai di pasu-pasu tuhatai mahita oras